Arambam Somorendro leikhidrabagi Ningshing Numit Pangthokkhre. Chingdompok Idol Top Youth Club Heirok Part 2 Litan Makhong sinduna kunmari rak suba leikhidraba Arambam Somorendro gi Ningshing Numit Thouram Heirok Part 2 City Club Playground da Pangthokre. Loinana yelhou masana ama oiriba Mukna bu yokhatnabagi pandamda Kakching Pana amasung Heirok Pana anina yengdamnabasu pangthokhre. Ningshing Numit Thouram aduda UNLF Pambagi Finance Secretary Irengdam sanana athoiba mithung Chingdompok Idol Top Youth Club ki President Ningthozam Ibom Chana Thouram mapu aduga Thoubal Jila Parishad KH Soba Heirok Jila Parishad Member M Rajmani MPA UNLF Pambai Chief of Army Staff Khairakpam Khomba Heirok Part 1 Part 2 amadi Part 3 Gram Panchayat ki Pradhan Singh Thokchom Premjit Laishram Khamba Ahong Sangbam Jugindro Leirong Thel Ningel Gram Panchayat ki Pradhan Salam Kumar Upako ki President Mayengbam Premjit Fox ki President TH Manihar Vice President BM Saha amadi Khungakpa M Khaba na chingba kayana akhanaba mithunglen oina saruk yaki. Thouramgi saruk ama oina mithunglen singna luchingduna leikhidraba Arambam Somorendro gi photo da leisu katuna ikai khumnaba utki. Loinana minute ani tumina leptuna awaba su phongdokhi. Thouramgi athoiba mithung oikhiba UNLF Pambai gi Finance Secretary Irengdam sanana leikhidraba Somorendro na iramdam asigi damakta tawbiram mathabak singthaki. Amadi numit asida yelhou masana Mukna bu yokhatnabagi pandamda Mukna yengdamnabasu sinbagi damak Thouram sinleba club pu thagatpa phongdokhi. Thouramgi saruk ama oina Heirok Pana amasung Kakching Pana anina Mukna roi tare na saruk yaduna yengdamnaba aduda ahanbadagi taruk suba fauba Heirok Pana na thaki aduga KSH Ibosana Maitai Kakching Pana Jatra amasung KH Singsang Heirok Pana Jatra anina sanakhibada Kakching Pana gi KSH Ibosana na thaduna Jatra laukhre. City Yami aduga aina hai ningi base masina su Matik Sawa yamna leigani adu otena aigi oina hainingbada angai sengna mobile bu puthokpa ahanba thabak amasing tawbagi ahanba aduba yamna lusingba sidamningai oiba hiram pudimoksinda mahana hiramba aduba yamna lei masi yamna samna hairwada yelhou si masigi maning makatamningba awonba kunayama masi haiba ya masi aikoina khangani yelhou haiba hinda tholakpa kanhida mayam da thokra haina thokte thabak pudimoksingi lakpa kansingtura amma haibase sidagi lai masi yengsi aeroplane sabo ero adudagi mobile sabo ero thaba magi ahanba haibato leini adudagi mayam oini manongna madugumba aikoigi halibmosia adugumba masini manipurgi kaisinda aikoigi regional singi maning makha tamba adugumba freedom fighter singi dama asigumba kaya sing tawbiramba masida natana yang rabatuba amasin ina panba aina liba sida yamna sitharaga da wasing laina